Kokumba FM Youth Waves. Konkomolweni ke bethuna nasizibusela amakhaya ndawo zonke niphulaphuleni kuzo niphulaphule isikhuleseni nisithanda kakhulu iCongo FM Youth Waves ke engolesibini enzukwini ke imini ivumile ke kodwa ke phaphandle ke imvula ke yatsho kamnandi mhlawumbe wena ke apho mhlawumbe uhleli nabani ke sizawuva ngawe kuba uhleli nabani namhlanje ke. Alright ke bethuna ke zisuka nje ndifuna nivulela ndinikhumbuze 4960 zisuka nje namhlanje enkqubeni yami ndikudlalela ingoma yayo uyakhumbula ke 4960 ke zi-artists zalapha ekhaya kudibene nje artists zalapha ekhaya ecofa imvaba ke kulo ngoma lenza ifaka ithi intombi enhle make sibaleke isihlalo pha kuye siye kulo ngoma ithi intombi enhle. Yo, remix. This one is for the one I love, son. Intombi enhle, yo. Yeah. Come back, come back, come back, time in the coming model. I need come back, I need time in the coming model. Baby, come back, I need time in the coming model. Ukuthezela lilizwi lakho mna ntombazana ngokuqukumbela ndifuna ukwenza umolokazana nangoku ndikhanyelwa bubuso bakho ke nkosazana kakubanda ndizawuphanda wena uzawuhlala ingubo yobusika ndiyakuthanda uyandithanda kwaye loo nto akho nto noyijika sikhona ndikuthande ndiqala ukubona nawe uyayazi bakhona omalume ngoku ndizifumanele umfazi ndiphalaza le nyewe ngawe ndawuhlale ndibulele imayiti nzakazi ndithe ewe kuwe ndifuna usenzela ilayithi makaze bekumele vume kuba ndiziphethe ilight ngoku ke mahlale thina sizenzele wethu umndeni abanye baganye oluthando luye emazulwini yo oluthando luye emazulwini ndikhangele ndiquqa intyatyambo uhambo olude ndixelele ndiquqa ingaqambo sayibeka kude nyani kwenzeka xa sithi pushwe nantsi inkazana inyani ndiyayibeka ndifuna ukwenza umolokazana zangayilibazise wayiphalaza engaphakathi isihange sento ezise siqhakaza singumphakathi uqenqeleka intsuku sivana sibambene yawo wakugaleleka ebusuku sithethana sihlangene nca ndawuhlehlana intyakatya ndiphalaza lembilini ngakuthetha kuphela made kude kunyuke nesibilini umpetha kuphatha phathe kunzima usijonge esipilini kaloku kuhle ukuva wena unconywa kusithiwa obakho ubuhle bunje ngentyatyambo ngala mazwi ukuze in the family model. I need to bed. I need time in the family model. Into bed. I need time in the family model. I need to bed. I need time in the family model. Baby, yeah, yeah, baby. I need to bed. I need time in the family model. I need to bed. I need time in the family model. To bed. I need time in the family model. I need to bed. I need time in the family model. ungothandekayo ndiphazama igama ngongalibizi umlo ufunekayo igazi nengqondo entloko zinze uhlala ungaxhalaba amahlebo wona kawadizi egcwaliseni lines mandikuthiye mano nguzinzi noba kubi zundibize ndizawusoloko mna ndisabela zungazidubi ndikhona ndisisifuba sokulilela you are going to be the one I love like isigicini nozahara mawadibi ngaphandle kwakho mna ndiphila ikhala ndimfumene owam ke ndisabafuni bonke udala ndizula ndiwele imifula ndifuna ndijula ndigula ndakula zothuka ndacula ndaqhuba ndimfumene ebe ndimfunda I wonder why behlele emagxeni hayi manje ndizibuza it's always far masinekelele kuba sijonga ukuzuza you the one enza mtshata wena ndifune ukuluza asale mva thando lwakho lushushu ngathi lele mfuza thando lwakho lushushu ngathi lele mfuza I need time in the family model. I need to bed. I need time in the family model.
ndaqala nje ukubona nontombi ndavele ndablaya sewunxiba ifasikoti usenzela utatiti phekhaya ndacinga sewungekho ngqondo iquqa ngathini ngaflaya uphula ulutho umfazi phandle apha nontombi ndithande wena funa ukuthi ndibambe ngesandla ndifumene oyena yena ucoca ibhodo umile etafuleni uyintyatyambo yodini namadoda ncume ecaleni sendibaselwa ngulo mdidi nombono lo deyi unxiba ilokho ikhala emhlophe ndiguqe ngedolo lomtshato uqina nam ndilibophe ndacela ke time acela oomalume sisezinkomo uza kuncuma nomama nzozana enzwaka zenibamba incumo ndiyakroka wandiqhaqha ingqondo wandifaka esakho isithombo ndiyakuthanda nyani ndiyaphila ngoku khona kwimithambo uthando lwam xa ndilidistrayibha ngaphakathi ndicandigi kholo lwam ludapha kuwe mandithike ndiyakufila ndimbleyimi negama lam kuba ndakufumana ndaxola olethu uthando mantsule ntsule lide likhule kuthi manthule manqhube manphushe ndiphose uthando kuwe nyani mayiphume ndikhuphe ayisuka mani nyani ndikuwe xa ndibukho bobuhle nelanga ingathi soze liphume kokuqala ndimbona wayishukumise yam intliziyo ndaqala ngoncomo ndayiginya ingwiqi ndabaliyilo sazana ndabona yam imbizi busifumene isiciko zadane ezinomona thando lwethu lavutho komlilo ndisifela njengawo kubuye yona ntombi yoqobo siyaferi mna nawe komo zikhona sakho ubuhlobo ndiyathwasa mna ngawo noba wayiloya le yam ingqondo yilizwi lecawu masibambe lona lasinika umkhondo ndibulela umdali kwenika wena ndatsho ndaphila andifuthi mna ndlali ndifuna wena mntaka nantsika uthando lwenyani lelakho weda loo ndawo nawujika kandibambe mayidali apha phandle ke mnaka nawufika Yo, Sela 4960 intombi enhle Intombi enhle aniyithandi ndiphambe ingqondo intombi enhle aniyithandi ndiphambe ingqondo Yayiphuma kamnandi kanjalo ke le ngoma ithi intombi enhle ke khumbula ke le ngoma ke ine artists ezininzi kakhulu ke iyasho kodwa ke nawe uzivele ke mphulaphula ekhaya uyonse the vocalist ukhona ke le ngoma uZaga ke yena yedwa uzuko ke bengumNash may his soul rest in peace akasekho ke nomNash benguJack benguYuzix noX kule ngoma amadoda amakhulu yenziwe ke le ngoma nawe uyayiva nje isinqi indlela ebethwa ngayo ke ndiyaqonda uba amadoda zangalale ke ngelaxesha ke alright sisaphuma ke kule ngoma yalapha ekhaya ke sibaleke ke siqale kwezinye nje indaba nje ezincinci nje zalapha ekhaya ke mphulaphula ngaba uyaqaphela na apha edolophini kucofa imboba ndazi ke kwesinye idolophu abemi bangaphandle ingathi nalabo lithanda ukwenyuka kakhulu engakumbi kwezi hardware ukhona umfana bekhe ndathi nje ukuncokola naye watsho wathi hayi siyakhutshwa thina kwezi hardware kufakwa abemi bangaphandle kwezi ndawo zethu kuba kaloku bona imali abayibhatalwayo noko incinci kakhulu bona kunathi kodwa indlela esisebenza ngayo sisebenza nje ngokufanayo andazi into bangabaleka mhlambi bayisiphi lonto kuba kaloku bayatsho bathi i-visitors akwalebha ziyezifike kodwa abayazi ba mhlambi lonto ihambe iphele because bayahambe bayithethe bayibalise kwezo visitors akwalebha ke lonto leyo zindaba ezimbi kakhulu ke nami ke ndithi xa ngiqaphela ndijonga pedolophi noko abantu bakuthi ngoku isonga sabo ngosiyathathwa ngabemi bangaphandle sisho nje ba right bona kungena phezweni lethu bazotya ke ngoku iziqhamo zenkululeko kuba kaloku nathi ngela xesha lengcinezelo sasibaleka siphindele phasi uyozimela kulamazwe abo alright ke sidlule singxamile ke bethunana ke apho ke sikhawuleze siye pha iMorocco uyakhumbula into abantu ba iMorocco bile yana ibe kusithiwa ke ngokuzawuthatha we la CAF champion ubuyakhumbula iSenegal kuba yayiphume ebaleni kwaphela kusithiwa ke ngoku noko wena Senegal ngoku siyayithatha kuwe ngole trophy siseMorocco iMorocco ithe yona iMorocco ayifuni la trophy pha kaloku izigqibo zazithathwa ngalamini yona ayifuni no abazi uyamkela kwayamkela lo trophy ke ngoku pha andazi ke ngoba bazaphinda bathini ke ngoku wela nantsika la tafile ke ngoku la round table ke pha yeCAF ibise isithathile isigqibo uDatsho ke nantsika ucaptain weMorocco kuba mna ndingu Akraf
Hakim uthi mna ndodwa ke soze ndiyamkele noyamkela ke ngokulo trophy leyo ke andazi ke bizawuphela isithini ke lonto uyakhumbula ke notata ufikile Mbalula ugxeke kabukhali uMotsepe esithi pha kuye noko uMotsepe umongameli izigqibo ezinje uzivumela kanjani wena njengomongameli itrophy ithi seyithathiwe iSenegal uthi ke ngoku wena qala ke ngoku nawe mayihambe yeMorocco ndiyabona lo mcimbi lo usathethisa ndazi ba izawuzala nkomoni ke ngalonto leyo ke alright ke kudala sikhwaza apha emoyeni simane sisitsho sisithi intsika yethu itshintshile ngoku ibizwa kamani kuthiwa ivuyisile mini ke yakhumbula kamaqhawe ke ngoku ke kuthiwa umasipala ivuyisile mini local municipality nobesa kubizwa njengentsika yethu municipality itshintshile igama eligama litsha ivuyisile mini local municipality kukuqinisekisa ukuba amaqhawe azalwa kule ngingqi siyawahlonipha siyawakhumbula ne umasipala uza kuthi gqolo ukumane esiza kulamaqonga ukuzokwazisa ngenkqubo ezoyamene nolutshintsho lwegama uluntu lwasevuyisile mini maluhlale lubaze indlebe ngezinkqubo zizayo ke bayabhala abantu batsho ke abanye phakotsomo ba hayi mani itsomo yethu ayihoywanga into esibona ziba kutshintshwa nje amagama noko lonto ayingeni kamnandi ke lonto leyo ke sizawuva ke njengoba besitsho besithi ke bazawuza ke nezo nkqubo zinjalo ke sizawuva ke kubo ke bengike ndabukela uBig Brother ndabona madoda enye yeartist endiyithanda kakhulu uZola 7 eperforma pha live make siye phe ingomeni yakhe ke ndikudlalela ingoma kaZola indoda enkulu madoda nayazi madoda isebenze kakhulu kulela xesha besenamandla kodwa ke nako ndiyabona amandla yabuya ngoku usebenza kakhulu ikhona la Rebecca yakhe emthanda nezinja zakhele abantu ke ngela xesha leza nkqubo zakhe zikaZola 7 ngoku indoda enkulu ibikhe yangathi no kuyathanda ubethala kodwa ngokungathi yabuya ndithande kakhulu anti yezwe pha ngoBig Brother make siye pha ingoma kaZola 7 Okay. Mila, anytime. Khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egas khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egas khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egas come on khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egas come on kwaphinde kwaumatrasi akamachimbosi ethu mama umfelokazi wakhala wakhabakaba waphalazikazi king pop machimbosi ekasi bamchitha amapopcorn agcwala istrut sotibala bokuluva lapho ntonsa amajasi izihlobo zelamani nabo nobufakazi kuleli note emadodeni umfana kithi siyamasi khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi come on khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi come on stress iphilisi nokavini benza bokuluva banukelwe igazi look I had the choice ukuthi ngidome emakhishini forget this life ngimele kude ngibala imali but I couldn't indaba yami isele kasi it breaks my heart ngibona love emakhoneni kusho khona ukuthi imisebenzi ayitholakali kumanzi imicamelo habo mama nenyembezi so fuck this life futhi akuhlale emikhukhwini young black and gifted kwele maseleni day after day sobalahle emathuneni kushisa ngaphakathi nale ngoma ifusi igazi khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi come on khulunga khali please fule sonyembezi ambisandla sami with my people egazi come on Do
sonyembezi bamba isandla sami with my people egazi Futhunga phali please sule sonyembezi bamba isandla sami with my people egazi Futhunga phali please sule sonyembezi bamba isandla sami with my people egazi come on Futhunga phali please sule sonyembezi bamba isandla sami with my people egazi come on Yayiphuma kamnandi ke ingoma kaMzolisto esithi Don't Cry ke icho kamnandi ke bengeke ndatsho ndathi ke bengeke ndambukela pha ku Big Brother Mzansi ke Eastern Cape stand up amadoda benze kakhulu abantu base Eastern Cape kone lizwe jikelele into uLiyema ke bethuna nosebenzile i2M uyithathile izawulala eqonce King Williamstown imani ngenyawo bethunana intombi ndalo already khawulezele ke ndokuhlebele pha ku Big Brother ke indlela bekuvotwa ngayo ke pha ku Big Brother ke nezibalo ke zizaphuma ngolhlobo uLiyema ke intombi ndala ke isebenze kakhulu masiqale ke pha kwaba sezantsi uTrix yena ithe 3.11% abantu abathe bamvotela yena uDidi 4.69% ibe nguQ besinethemba kakhulu ke ngoQ kuba kaloku kwiveke ezidlulileyo behamba phambili uQ yena ke uQ indoda enkulu ke yona ke yahlala pha ku 13.5% ibe nguBravo B uBravo B ngomnye wabantu bengicimba baza uphumelela ke pha ku Big Brother kuba kaloku nokhuzana fonela status bebebhala Bravo B makavotela uBravo B yena uze no 14.9% kwasheka ke ngutop 2 kwanzima ke kula top 2 la chivala nkonkoze vala ke uthandeke intombi endala wonke umuntu abenethemba ke mhlambi kuba intombi yase Italy izayithatha le 2M kodwa ke unoche uze no 29.97% intombi endala ke yase King uLiyema yena uze no 33.84% ke bethuna lapha ku Big Brother Mzansi lethi thando ba Eastern Cape na ke madoda uthatha yabeka umanqonqo uzukhumbule last season 5 yangu Sweet Guluva idibene noUyanda pha kula top 2 ke ngoku wayithatha uSweet Guluva nabantu abamba iTheku lalemvotele kakhulu ke ngoku Sweet Guluva ke wayithatha ke lo 2 meter ke ngoku alright ke bethunana ke injalo ke lonto imine enkulu ke lena ke ukhona umfana apha ebetrenda kakhulu kwi social media ebethe oye wabulala abantu aba umfana omnye wamdubula iwesi lo mfana becela uxolo ke kweza video kandizijongayo ke kodwa ke asikwazi ba sithi si share zo video zimbi kakhulu ezo video ezo kodwa ke kuyafumana into amba ubhuti ke lwana uyabanjwa ke ngoku uyavalelwa ke ngoku andiyazi noba sezinto zobaseleka noba kwenzeka ntoni kuba kaloku ingathi bengekho ngxaki okanye ngxabano bebenayo ke ngoku kodwa ubhuti lo ke ubanjiwe ke siyabulela kubantu abancedisene namapolisa abe uyafumaneka ke ukhona umphulaphuli ke ondibhaleleyo apha undenzele iaudio okay man ke ndikudlalele le audio yakhe mandibulele ke msasazi wami ngelithuba uniphelona lo mbuzo ke ugxile kakhulu apha ekhaya ke msasazi apha kwaXhosa ndifuna ke ndibuze apha ekhaya kwaXhosa apha ke silanda ingcambu zethu kancinci dinalomfo apha msasazi wenze nzima intombi wayihlawula msasazi athi engekaqatyi umntana lo bamfumeneyo msasazi intombi ibono lelinye isoka itshate nalo kwale emveni kweminyaka betshatile kufumaniseka into yoba abafumani bantwana nalo nomyeni wakhe baqale bagqugula apha endlini ukuba mabayocela umntana lo wentombi kokwayo azoba ngumntana wabo msasazi uthi ke umbuzo wam msasazi ingaba lo mntwana uzawukwazi na ukwenzelwa amasiko apho intombi itshatele khona okanye uzomane goduswa xa kufuneka enzelwe amasiko umbuzo wam esibini msasazi uthi ukutshintsha ifani yomntwana msasazi phofu abe nesiduko ebizwa ngesikayise bengatshatanga nonina kodwa ngenxa yemeko yakulomamakhe aphele ekhulela kuloyise ndicela uqonde ke ngumsasazi ukuba ayizubana bungozi zawuba nabo na pha phambili ekuhambeni kwexesha apha ngasemntaneni
Alright ke mphulaphula ndiyathemba into yoba mhlawumbi nawe uvile ke laa mbuzo ke kodwa ke sizawuxhuma phaa kula makhasi sezonxibelelwano phaa kuFacebook lo mbuzo ke nawe uphendule phaa kodwa ke ezo comments zakho ndizakwazi uzifunda ngomso ke ezo comment phaa kusasa kule nkqubo yam ithi Amaza Olutsha. Uhleli ke no-Echo DJ ke enkqubeni ke wemntasekhaya xa mizuzu emibini phambi kwentsimbi yeshumi ke ke bethunana ke izinto ezininzi ke isiXhosa ke esi ke ndiyasifuna kakhulu sisazi kuba kaloku ubeke balandulela abantu badala kuzawuba nzima apha kude esiXhoseni ifana nomgidi ngaba umgidi mhlawumbi wona lisiko kanye sisithethe kuba lo sendibona amabhongo ngoku emgidini uyayibona ezibona mose zanto izinto zininzi kakhulu likhona eligama ke kuthiwa egama kuthiwa ubulele umtshintsha kaninzi kumqaphela apha esiXhoseni ubulele omnye ke ngoku xa ithetha ngobulele mhlambi uthi ubulele uyabona kutshintsha nje kwethoni yasiva mose isiXhosa bazinzima kanjani isiXhosa sifuna ukwazi nje unantsi kudlala ngazo ngelinye ixesha uthi ubulele mhlambi uzama ukuthi ke ngoku utshilo noba inkosi uyabona la gama lidlala ke indima ezininzi la gama lithi ubulele isiXhosa ke sinzima ke ifana abantwana banamhlanje ke mphulaphula bekhaya xa babuzayo uthi inkungu dash bona namhlanje bathi bona hayi for sure yona ayirendanga kanti thina siyazi ba inkungu ilala kwindaba ngendaba isiXhosa ke somane sithi apha enqubeni ke manje ndinifakela ke izinto ezinjalo kwenze ntomba nathi sihambe nani ke beke ndatsho ke nathi ke umqeqeshi obafana go process scheme sakho sikhuphile ke siza ukudlala umdlalo nje wobuhlobo ke kulungiselela tumente ke ingoJune ye World Cup ke ngoko amadala amakhulu ke abantu abaninzi ke bakhala unkotha kutheni unkotha engafakwanga ke benke ndatsho ke ndathi unkotha ke unayo ingxaka nayo phaa kuye ekhaya yelo nto engekho phaa kwesaskimba yazi ke indoda enkulu abantu abaninzi ke ngoba ngamgxeki komqeqeshi ke usenengxaki nje anazo ke yena ke alright ke mphulaphula ke sizawuya pheza ngomeni ke ngoku zethu ezimnandi kakhulu ezinye ke bazicelile ezimbini enye ke ngoku nje ukongeza nje kwezo ngomezo ke mphulaphula apha ekhaya weCofimbobe FM Youth Waves. Cofimbobe FM Youth Waves. Sibaleke siye ngomeni.
Kokungaba FM Youth Waves. Kokungaba FM Youth Waves. Bisiko.
gonna trick a man. Oh, baby, oh, baby, it's at a DJ go. Kokungaba FM Youth Waves. Alright, sibuya kamnandi ke ezingomeni zethu ke ezimnandi kakhulu ke siqale ngephango ladies zama esithi live is blind be block motion ithi imali ndiyabona lapha studio indlela bekujiva ngayo baba unobona mphulaphuli yo ndiyabona izingoma zakudala noko zisabaphethe kamnandi bengigobisa iqolo ke ubiza nobusiswa ke nokono ngamadoda amakhulu ke lawo ke besithi gobisa iqolo ke bisiswa kanjani ingoma ukhona ke omnye DJ kuda DJ lakhe uthe DJ lakhe hayi DJ ungathi ungu DJ ifonini ongadlala ingoma zesimanje manje mana apha emaneradweni kaloku sidlala yonke ingoma kaloku bethu nana fanele niyibambe loo nto leyo and amazi ke uzawungena phaa usisi phaa ubonga iblack phaa ku-3 to 6 uzawuva ke ezingoma uzifunayo zesimanje manje ke uza kugimisela ngazo ke usisi bongi ke emphulaphuli kodwa ucala lakho uzawuthanda usithela kodwa ke inkqubo yena isaqhubeka ucala lam uzayifumana phaa kulaa linki yethu ke ngoku inkqubo leyo yonke epheleleyo kodwa kwangoku mabe ndiphuncuka kwelo ucala lakho ke mhlawumbi ufuna unditsalela ke mhlawumbi nawo nomdla wozapha esikhululweni ke mhlawumbi okanye ikho into ofuna uyibuza ngesikhululo khabuni bamba phaa ku-063 55 11 559. Alright ke maniphume kanjalo ke enza phuma ke ngoma emnandi ekabani ingoma akliyo ke sana ngasihambe DJ Clean. Kokungaba FM Youth Waves.
Coco Ngaba FM Youth Waves.